ndabasuje mbahaye ikaze kuri Shabi Ispoti amahoro y'Imana abane namwe abo mwese mu bice bitandukanye mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mu bice bitandukanye muherereyemo nkomeza kubashimira ko mukomeza kubana natwe hano kuri Shabi Ispoti mu makuru atandukanye abagiye agezweho tugenda tubagezaho mu mikino itandukanye ivugwa hirya no hino. Ngiye tugiye kubana muri iki kiganiro nitwa Shabi, ikaze muri iki kiganiro tugiye kugaruka ku makuru y'imikino atandukanye hirya no hino, mu makuru agezweho agenda avugwa mu mikino itandukanye mukunda muri benshi. Amakuru yacu y'imikino turaza kwahera mu ikipe ya Rayon Sports irimo amakuru menshi, nubwo turi mu mikino y'amakipe y'ibihugu hari amakuru yamaze kuba asohoka kuri uyu munsi. Mu ikipe ya Rayon Sports harimo amakuru avugamo mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi nyuma yo gutsindwa n'ikipe ya Nigeria ifite umukino wa kabiri yiteguye. Rayon ngo yiteguye gute? Ni ibiki biri kuvuga mu ikipe y'igihugu mbere yuko ikina ku munsi wo kwa kabiri n'ikipe ya Lesotho, ikipe bari kumwe mu itsinda. Umukino ubanza ikipe y'igihugu y'u Rwanda n'ubundi yayitsindiye iwabo, itsinda igitego kimwe ku busa. Mu mikino y'intoki naho imikino itandukanye yabaye, by'umwihariko muri volleyball hari imikino yabaye turi buze tuba tugarukaho. Amakipe yamaze kuba agera ku mukino wa nyuma azakina muri iyi mikino ya volleyball, turaje tuyagaruke. Ku mugabane wa Afurika ni ibisanzwe, ni imikino y'amakipe y'ibihugu iri kugenda iba. No munsi ni umukino umwe wabaye wahuje ikipe y'igihugu ya Kenya ndetse n'ikipe y'igihugu ya Gabo. Kenya kuri stade Nyayo Stadium iri yakubise yuzuye, resultat ziza kurangira byanze ko ikipe ya Kenya ibona amanota 3 kuri uyu munsi. Naho ku mugabane w'Uburayi kimwe cya kane kirangiza cya National League imikino itandukanye irarangiye mu kanya. Turaje turebe uko imikino itandukanye irangiye ndetse nuko bazahura mu mikino ya kimwe cya kabiri kirangiza muri iyi mikino ya UEFA National League. Akari byo turi buze kugarukaho by'ingenzi mu makuru yacu n'ibindi bitandukanye bigende bicamo nk'amasport update turi bugende tunyuzamo muri iki kiganiro kigufi tugiye kugirana turebera hamwe byinshi bigezweho biri kuvugwa mu mikino. Duhereye mu ikipe ya Rayon Sports ku munsi w'ejo, ku munsi wo kuwa gatandatu, ikipe ya Rayon Sports yakoze umwiherero hariya mu Kagera, ni mu ntara y'Iburasirazuba, aho ni skol yabigizemo uruhare. Ihuza abayobozi b'ikipe ya Rayon Sports baba board bayobowe na Paul Muvunyi ndetse na perezida wa ikipe association bamwita Tadeo Twagirayezu. Uyu mugabo nawe uyoboye association Rayon Sports akaba nawe ari umwe mu baganijwe n'itsinda ryitwa Special Supporters Team. Akaba ari abantu bagize itsinda bishize hamwe bari hagati ya 70 na 80. Abantu hagati ya 70 na 80 bari muri iryo tsinda bategura imikino itandukanye cyangwa se bafasha ikipe ya Rayon Sports umunsi ku munsi kugira ngo irusheho kugenda yitwara neza, bayifuka mu bijyanye n'amafaranga. Nicyo cy'ingenzi kibahurije hamwe. Aba bantu rero ku munsi w'ejo bahuriye mu Kagera, barimo abayobozi batandukanye, barimo ba Claude Emile Rwagacondo, Dr. akaba ari vice president muri body wungirije Paul Muvunyi, ariyo abagabo nk'aba Gacinya Chance Denis, perezida wa Rayon Sports Association nk'ibisanzwe mu Twagirayezu. Uyu nguyu akaba ari umwe mu bari muri uwo mwiherero baruje n'abandi bose. Ni ukuvuga ngo iyi timu ya Special Supporters Team irimo abantu bahoze bari mu buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports. Ni ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports kuva ikipe ya Rayon Sports nyuma ya 94 abayobozi bose bayibayemo bifuza gutera inkunga ikipe ya Rayon Sports mu buzima bwa buri munsi nibo barimo hano. Hakiyongeraho n'abandi bantu b'abagwizatunga bafite amafaranga yabo cyangwa se bagira icyo bakora umunsi ku wundi kugira ngo ikipe ya Rayon Sports irusheho kubaho neza mu bijyanye n'ibifatika cyangwa se n'amafaranga. Aba rero bakaba barakoze inama ari bahuje kugira ngo barebe ko bafata ingamba zo gufunga inguni zose kugira ngo ikipe ya Rayon Sports izabashe kwegukana igikombe cya shampiyona. Ikipe ya Rayon Sports iri ku mwanya wa mbere irusha ikipe ya APR ikurikiye amanota 4. Ikipe ya Rayon Sports ikaba imeze neza mbere ko iyi mikino ya international break iza y'amakipe y'ibihugu ibaho. Ikipe ya Rayon Sports yari yatsinze iza gutsinda ikipe ya AS Kigali itsinda ibitego 2-1 ihita iza muri international break
iyoboye urutonde rwa shampiyona, dore ko mukeba yari yatsikiye akaza kuba atakaza amanota atatu, akanganya umukino yakinnye, bikaza kurangira ikipe ya Sport itsinze Kerichami ikinyuranyo cy'amanota 4. Akaba ari uko ku ikipe ya Sport bahagaze bakomeje kwitegura. Perezida Tade yaje kubigarukaho cyane, avuga ko zimwe mu ngamba bafate muri iyo nama, mbere y'uko ingamba zifatwa babanje gushimira abagize uruhare mu kugira ngo Rayon Sport ibe iri kwitwara neza mu ahigeze ahangaha. Birumvikana n'ibijyanye n'amafaranga niyo iya special supporters team nicyo ikora, arabashimira, ariko bongera no gukaza ingamba, bafata zimwe mu ngamba tugiye kugarukaho. Nizihe zimwe mu ngamba bamaze kuba bafata? Ni ingamba zijyanye n'ibijyanye no kumutiva abakinnyi cyangwa se prime, amafaranga bahabwa y'agahimbazamusyi mbere y'uko nyuma y'uko batsinze umukino. Rayon Sport hari ukuntu yajyaga ibikora match irangiye bakaba bamara n'iminsi 2-3 cyangwa se bakajya gukina n'undi mukino batarabona prime bari bemerewe ku mukino batsinze ubanza. Kuri ubu ngubu bafashe umwanzuro w'uko baremeza ko bazaza batanga prime nyuma y'umunsi umwe batsinze umukino, undi mukino ukazaza ujya kuba bamaze kuba batanga prime. Kandi ikindi bavuze ni uko bagiye kuzamura prime, amafaranga bari basanzwe batanga muri Rayon Sport kuri prime ya match batsinze bagiye kuyongera kugira ngo barusheho kumotiva abakinnyi. Ikindi bavuzemo ni uko bashaka ko amafaranga cyangwa se ibyo bifashishaga mu gutegura umukino nabyo byiyongera, imyitozo, logistique n'ibindi bitandukanye kugira ngo gutegura umukino. Harimo za rukare aho biri ngombwa, imikino bategura yose itandukanye. Ni ibyo ngibyo bamaze kuba bemeranya, ni bimwe mu byo bemeranyije. Ikindi bemeranyije ni uko mu mikino 9 isigaye batoranyije buri mukino bafashe umuntu uzaza uyobora cyangwa se timu ishinzwe kuzajya itegura umukino. Tuvuge niba ari abantu 3 bazategura umukino wa Rayon Sport n'ikipe ya Mukura Victory Sport, n'umukino Rayon Sport ivuga ko uzabera muri stade Amahoro i Remera, n'umukino Rayon Sport yimirije imbere gutegura kugira ngo irebe ko yabona amanota 3 irushaho gukomeza igenda yongera icyizere ndetse n'amahirwe yo kuba yatwara igikombe cya shampiyona. Ni ukuvuga ngo uwo mukino bafite abantu bawuhaye bazawutegura, timu izaba ishinzwe gutegura uwo mukino mpaka urangiye. Ibizawugendaho mbere y'uko utangira match yabaye, kwita ku bakinnyi, kwita ku bijyanye n'uburyo bwo kwinjiza, ibindi byose n'ibindi bizawugendaho ku buryo uwo mukino niba bafashe nka Claude cyangwa wundi uzwi Claude w'imishinga bakamuha nk'uwo mukino akawutegura, match ikarangira, undi mukino ukurikiyeho bagiye gukina nabo niba bazakina na Rutsiro cyangwa se bazakina na Marine nabo bakawufata bakawuhereza, niba ari bawuhereje bakaba nka Claude Mirwa Gatondo nawe agafatanya nabo batoranyije kuri uwo mukino bakawutegura ukarangira, bakamubaza n'ibyawo byose. Nicyo bakoze ni ukugabana inshingano kugira ngo abareyo bisange mu mikipe yabo, ikindi bagira uruhare mu kugira ngo ikipe izabashe kubona intsinzi, ibe yakogukana igikombe cya shampiyona nyuma y'imyaka irenga 5 yose badakora ku gikombe cya shampiyona hano mu Rwanda. Akaba aribyo byavugiye muri uwo mwiherero wagizwemo uruhare na Skol, yabahuje bagakorera hamwe umwiherero bakahava ubona ko ibyishimo ari byose. Ikipe ya Sport imeze neza. Tukiri mu ikipe ya Sport, ikipe ya Sport y'abagore yaje kwegukana igikombe cya shampiyona ku nshuro ya 2 yikurikiranya. Ni umwaka wa 2 izamutse mu cyiciro cya mbere, akaba ari n'umwaka ihise yongera gutwaramo igikombe cya shampiyona. Umwaka wa mbere kizamuka yarazamutse ihita igura abakinnyi mu makipe atandukanye, AS Kigali, Inyemera na Zapayeri, iguramo abakinnyi avuze ngo abakinnyi beza bari muri ayo makipe yandi barabazanye, bitari bafasha kwegukana igikombe cya shampiyona cyabo mu mateka cya mbere y'icyiciro cya mbere. Bari banazamutse umwaka wari babanje batsinze, babonye igikombe cya shampiyona cy'icyiciro cya 2. Umwaka wa 2 wabo n'ubundi batozwa n'umutozwa Gwaka Claude, nubwo byari bigoranye nkuko nawe yaje kuba bigarukaho. Ni umwaka byageze hagati bagiye gukina n'ikipe ya Kigali, barivumbura mbere yuko bakina uwo mukino, bavuga ko badaherutse guhembwa, bavuga ko batazongera gutozwa, baragenda. Ariko ubuyobozi bwa Sport buza kubegera barabaganiriza, bongera kugaruka, bahita baza banatsinda n'umukino bari gukina n'ikipe ya Kigali, umwe mu byabongereye amahirwe yo gukorera igikombe cya shampiyona cy'iyi sezo. Rero igikombe cya shampiyona bagitwaye babigezeho batsinze ikipe y'Inyemera ibitego 2-1. Rayon Sport ihita ibona amahirwe yo gutwara igikombe cya shampiyona ko yashizemo ikinyero cy'amanota 9, ifite amanota 53, mu gihe ikipe ikurikiye ariyo y'indahangarwa ifite amanota 48.
kandi hasigaye imikino 2 y'amanota 6 gusa. Bivuze ngo ikipe ya Sport ikintu cy'amanota 9 yamaze kuba itwara igikombe cya shampiyona, niyo imikino isigaye 2 itayitsinda ikaba yamaze kuba yegukana igikombe cyabo cya shampiyona. Akaba ari ibintu byiza byo kwishimira ku ikipe ya Sport ndetse n'abareye muri rusange. Ikindi twasaba nuko Ferwafa n'abashinzwe umupira w'abagore bashyiramo imbaraga kugira ngo amakosa agaragaramo cyangwa se n'ubusumbane burimo barebe icyo babukora, cyane ko nk'ikipe ya Kigali yisohoye mu kibuga ikaza guterwa maga ivuga ko igitego batsinzwe kitari cyo. Ni bimwe mu byagaragaye kuri uyu munsi shampiyona Rayon Sport yitwariragaho ukurikira ubanziriza iminsi 2 ya nyuma Rayon Sport yegukana igikombe cya shampiyona. Ikindi n'ibindi bitandukanye byinshi twagiye tubonamo nk'amakipe ya za Fatima y'Umusanze yagiye ari inzara, amakipe atandukanye arimo inyemera n'andi bagiye bavugamo kudahemba ndetse no gukinira ku bibuga bibi, kudahabwa agaciro. Bizere ko umwaka utaha bizagenda neza, ndetse n'ikipe ya APR yamaze kubatangaza cyama n'ikipe ya APR ko umwaka utaha ikipe ya APR Women izaba nayo imeze neza, yongeyemo abakinnyi bakomeye, dore ko yari yabanje kuzamuka uyu mwaka igakinisha abakinnyi batoya basanzwe yari yazamukanye bakiri n'abanyeshuri, ariko bavuga ko umwaka utaha bazashyiramo abakinnyi bazaza gukompeta ku buryo ikipe ya Rayon Sport izaba ifite umukonkera cyangwa se bazaza bahatana. Aho Kigali niyo yakomeje kwitwara neza, bikomeje kugenda byanga, ariko ngo umwaka utaha ikipe ya APR mu bagore nayo izaba imeze neza. Kuri ubu ngubu ibarizwa i Huye, ikaba iri no hagati muri table cyangwa se ku rutonde rwa shampiyona. Ni ikipe itararanzwe no gutsinda cyangwa se no gutsindwa, ahubwo yanganyije imikino myinshi muri shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda. Tuvuye aho ngaho mu ikipe ya Rayon Sport mu bagabo n'abagore, reka dukomereze mu mikino ya volleyball. Imikino ya volleyball yakomezaga muri iyi weekend ku munsi wo kuwa gatanu ndetse no ku munsi wo kuwa gatandatu. Ku munsi wo kuwa gatanu ikipe ya APR mu bagabo volleyball yatsinze ikipe ya Kepler amaseti 3-0. Amaseti 3-0 yabatsinze, yasanze andi maseti 3-0 yari yabatsinze umukino ubanza. Ibi mikino 2-0 ihita bigeza ku mukino wa nyuma, aho yari itegereje kureba kuri match yabaye kuri wa gatandatu, bari bategereje kureba iyo bazahora ku mukino wa nyuma. Naho mbere yaho n'ubundi kuwa gatanu, mbere y'uko ikipe ya APR ikina, ikipe y'abagore ya APR yari yakinnye umukino wayo. Ni ikipe ya APR yakinaga n'ikipe ya Rwanda Revenue, itsinda amaseti 3-0. Amaseti 3 yayitsinze, yasangaga andi maseti 3-2 yayitsinze mu mukino ubanza. Ikipe ya APR Women Volleyball nayo igera ku mukino wa nyuma. Kuri uyu munsi, ku munsi wo kwa gatandatu, nibwo ikipe ya Polisi Women Volleyball nayo yabonye intsinzi, iza gutsinda ikipe ya Kepler mu bagore, irayisezerera nabwo itsinze imikino 2 yose, nabwo yakubise amaseti 3-0, itsinda imikino 2 yose, ibigeze ku mukino wa nyuma. Akaba ari ikipe ya APR Volleyball Club mu bagore izahora n'ikipe ya Polisi Volleyball Club mu bagore. N'ubundi mu bagabo ho ikipe ya Polisi mu bagabo yaje gutsinda ikipe ya Rege, itsinda seti 3-0. Usanga iyo yari yatsinze mu mukino ubanza hose babakubise imikino 2-0. Nabwo Polisi mu bagabo ikaba izakina na Polisi Volleyball. Polisi mu bagabo ya volleyball izakina n'ubundi n'ikipe ya Polisi. Bivuze ngo mu bagabo n'abagore amakipe yombi y'umutekano, Polisi ndetse na APR muri volleyball nizo zagize ku mukino wa nyuma. Akaba ari uko bihagaze mu mukino wa volleyball. Ni imikino yari iryoshye imeze neza, tuniteze imikino izaba imeze neza. Ikipe ya APR ishaka kureba ko yakongera gutwara igikombe cya shampiyona, ndetse n'ikipe ya APR mu bagore nayo ishaka kureba ko yazisubiza igikombe. Ikipe ya Peter Kamasa n'abari abakobwa yowe yari ko bazabasha gutsinda ikipe ya Polisi bakisubiza igikombe cya shampiyona muri volleyball. Akaba ari ibyo biri kuvugwa mu mikino ya volleyball. Finali zamaze kuba zimenyekana nyuma y'imikino ya playoff yamaze kuba iba. Reka tunyarukire ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yo gutsindwa n'ikipe y'igihugu ya Nigeria ibitego 2-0 kuri Stade National Amahoro i Remera, imbere y'umukuru w'igihugu ndetse n'umuryango we, na stade yari yakubise yuzuye, abafana buzuye. Ikipe y'igihugu yiteguye neza. Umutoza Adera Musa avuga ko yiteguye ku mukino wa Lesotho
kuzaba yitwara neza. Avuga ko yababajwe nuko yatsindiwe imbere y'umukuru w'igihugu ndetse n'abafana b'abanyarwanda benshi bari baje gushyigikira ikipe y'igihugu stade yari yuzuye. Ariko mbere ko tujya kureba byinshi bivuga ku mukino uzayihuza na Lesotho, Ferwafa yasohoye itangazo yizeza abakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda ibasaba n'imbabazi ikibazo cy'imyinjirire cyabayeho. Abantu benshi bagiye kuri stade babura uko binjira kandi harimo n'abafite amatike yabo, isaba imbabazi. Ikindi ivuga ko abantu bari baguze amatike bose batinjiye, amatike yabo atakoreshejwe bazayazana ku mukino wa Lesotho bakaba bakinjira kuri ayo matike. Ni abantu baguze amatike y'igihumbi, aya 2 ndetse n'amatike yo muri VIP. Abo bantu bose bakaba abatarabashije kwinjira amatike yabo atarakoreshejwe bakaba bazaba bayabitse neza bakaza ku munsi wo kwa kabiri ku isaha saa 12 ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ikina n'ikipe ya Lesotho. Akaba nabo basore ba Lesotho bamaze kuba banagera mu gihugu cy'u Rwanda. Ikipe y'igihugu ya Lesotho ije nyuma yo gutsindwa n'ikipe ya South Africa ibitego 2-0 mu gihugu cya South Africa, ikaba ije ngo kureba ko yabona intsinzi mu Rwanda. Umutoza wa Lesotho aravuga ko yiteguye, ameze neza, ashaka gukora ibishoboka byose ngo ntacyo kurwanira gihari, ntacyo kwizigama abafite, bazaza basoraho ibyo byose kugira ngo babone intsinzi. Ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi byinshi bivugamo kapiteni w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Djihad Bizimana ntabwo azagaragara kuri uyu mukino kubera yujuje amakarita y'imihondo azatuma asiba umukino bazakina n'ikipe y'igihugu ya Lesotho. Ikindi mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi kiri kuvugamo ni umukinnyi witwa Nowamu w'Imana ukina mu gihugu cya Amerika, uravuze kuza gukina asimbuye aza kwiyongera muri groupe y'u Rwanda yari yahamagawe gufatanya na Ombolenga Fitina kuri 2. Uyu mukinnyi nawe ntagakije, yari kuza ku itariki yakakwiye kuba yaje ku itariki 19 birangira kubera ibyangombwa umwanya yari kuboneka ku itariki 21 kandi hasigaye iminsi 2 ngo umukino ube, biragorana biba ngombwa ko uyu mukinnyi atakije. Akaba azaza muri kampeni zindi ziri imbere, akaba ari imwe mu nkuru yatangajwe ko uyu Nowamu azaza mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Kugeza kuri ubu ngubu abakinnyi bandi havuyemo Djihad utazaboneka mu mukino ndetse na Nowamu wari kuza gukina uyu mukino nawe akaba atabonetse. Abandi bakinnyi bose bameze neza, kuva mu izamu kugera imbere abakinnyi bose. Umutoza hari amakosa yakoze mu mukino arayahindura, igice cya kabiri bagikina neza. Byinshi byo gufatiraho ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi kugira ngo barusheho kwitwara neza turabibona, ndetse nawe avuga ko hari ibyo yabonye ku mukino wa Lesotho azakora ibishoboka byose agaha intsinzi abanyarwanda muri rusange. Akaba ari ibyo bivuga mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ikomeje kwitegura umukino izakina ku munsi wo kwa kabiri ku isaha saa 12. Dutumira abanyarwanda hirya no hino baherereye kugira ngo basaze gushyigikira ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, ariko u Rwanda rwatsinda rukabona amanota byibura 10 muri iki cyo gushakisha igikombe cy'isi cya 2026 kizabera mu gihugu cya Amerika, Canada ndetse na Mexique. Ku mugabane wa Afurika ibivugayo ni ikipe y'igihugu ya Kenya stade yari yuzuye iri gukina n'ikipe y'igihugu ya Gabo. Ikipe y'igihugu ya Gabo iyobowe na kapiteni Pierre-Emerick Aubameyang. Uyu mugabo akaba yaje kuba afasha ikipe ye gutsinda ikipe y'igihugu ya Kenya ibitego 2 kuri 1. Ikipe y'igihugu ya Kenya ikaba yabanjwe ibitego 2 byose bya kapiteni Aubameyang nyuma yo kugaruka mu ikipe y'igihugu yari yarasezeye, ariko aza kuba garuka atsinda ibitego 2. Aza kuba ikipe ya Kenya ibonerwa igitego kimwe n'umugabo witwa Michael Arunga, akaba ari umwe mu bakinnyi bakomeye ba Kenya. Akaba ari uko uwo mukino waje kuba urangira, ni nawe mukino wenyine wabaye ku mugabane wa Afurika mu mikino yo gushaka itike y'igikombe cy'isi. Indi mikino izaba ku munsi w'ejo ndetse no ku munsi wo kwa kabiri. Akaba ari uko bihagaze ku mugabane wa Afurika muri byinshi bitandukanye byari bikomeza kugenda bivuga. No ku mugabane w'Iburayi dusimbutse twihuta n'imikino ya UEFA Nations League iri kuba ku mugabane w'Iburayi. Imikino ya UEFA Nations League amakipe yesuranaga, yari imikino yo kwishyura. Imikino ibanza yari yabaye ku munsi wo kwa kane, kuri uyu munsi wo ku cyumweru nibwo imikino yo kwishyura yabaye. Ikipe y'igihugu y'Ubudage yakinaga n'ikipe y'igihugu y'Ubutaliyani. Ikipe y'igihugu y'Ubudage umukino ubanza yari yasanze ikipe y'Ubutaliyani mu rugo ikinda ibitego 2-1. Kuri uyu mukino w'uyu munsi banganyije ibitego 3-3, ubwo aggregate match irangira ari ibitego 5-4. Birumvikana ikipe y'igihugu
y'Ubudage igera muri kimwe cya kabiri kirangiza, Ubutaliyani bita busezererwa nubwo Moise Kean yari umwe mu bari baboneye ibitego bibiri. Ikipe y'igihugu y'Ubutaliyani iba irasezerana na Luciano Spalletti wayo, bakaba bagiye gutangira gutegura, tuzareba ko mu minsi iri imbere bizagenda neza muri irushanwa rya UEFA Nations League. Ubudage bukaba bwahise bugera muri kimwe cya kabiri kirangiza, kandi nabo bakatishije itike mbere y'abandi. Naho indi mikino yabaye, ikipe y'igihugu ya Espagne mu kanya ibonye itike nayo inyuma yo gukina iminota igera ku 120 yose. Umukino usanzwe warangiye amakipe anganyije ibitego 3-3. Umukino ubanza aya makipe n'ubundi yanganyije ibitego 2-2 mu gihugu cy'Ubuholandi. Ubuholandi bwasanze ikipe y'igihugu ya Espagne muri Espagne banganya ibitego 3-3, aggregate ibitego 5-5, kuko nta bitego byo hanze bibarwa ku mugabane w'Iburayi. Bahita bajya mu mapenaliti, bateye penaliti, ikipe y'igihugu ya Espagne iratsinda kuri penaliti 5 kuri penaliti 4, ikuramo ikipe y'igihugu y'Ubuholandi ikigera ku mukino wa nyuma. Akaba ari uko nguko ikipe y'igihugu ya Portugal nayo yagiye muri extra time, nayo nyuma yo gutsinda ikipe ya Denmark yari batsinze igitego 1-0 mu mukino ubanza wo kwishyura iminota 90 isanzwe. Match yarangiye ari ibitego 3 ku bitego 2. Cristiano n'umwe mu babonye igitego muri uyu match, anuzuza ibitego 929 muri kariyeri ye amaze gukina nk'umukinnyi. Kandi na mbere y'umukino yahawe igihembo cy'umukinnyi cya Guinness World Record cy'umukinnyi watsinze ibitego byinshi birenga 132 mu ikipe y'igihugu. Kuva mu kwa munani 2003 uyu mugabo abona igitego cya mbere ku itariki 20 kugeza kuri uyu munsi yongeye kubona igitego cy'133 mu ikipe y'igihugu ya Portugal. Akaba nta wundi mukinnyi wari wakina ngo atsinde ibitego bingana gutyo mu ikipe y'igihugu, niyo mpamvu yanahawe iki gihembo. Ku myaka ye 40 uyu mugabo akaba amaze gushyikizwa igihembo cy'umukinnyi mwiza watsinze ibitego byinshi mu makipe y'igihugu muri rusange ku isi. Akaba banageze mu extra time, Cristiano Ronaldo aza kuva mu kibuga extra time asimbuwe na Trincao, aza mu kibuga. Trincao atsinze ibitego 2, yatsinze igitego cyo gutuma Portugal ijya muri prolongation cya gatatu, ndetse n'abageze muri prolongation atsinda igitego, ndetse na Goncalo Ramos nawe aza kubona igitego. Match extra time yose muri rusange irangira ari ibitego 5 ku bitego, match irangira ari ibitego 5 ku bitego 2 by'ikipe. Ubwo ni aggregate muri rusange yarangiye ari ibitego 5 ku bitego 3 by'ikipe ya Denmark. Ubwo bivuze ngo ikipe ya Portugal yageze nayo muri kimwe cya kabiri kirangiza muri iki gikombe cya UEFA Nations League. Ikipe y'igihugu y'Ubufaransa nayo ikaba igeze muri kimwe cya kabiri kirangiza ku mapenaliti. Nayo kinnye extra time, habonetsemo mu mikino 4 habonetsemo extra time 3. Ikipe y'igihugu y'Ubufaransa isezereye ikipe y'igihugu ya Croatia. Umukino warangiye iminota 90 ari ibitego 2-2 by'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa. Ibitego byari byatsinzwe, igitego cyo kwigariza cyatsinzwe n'umukinnyi Dembele kuva mu kipe ya Paris Saint-Germain, umukinnyi ameze neza ku munota wa 80. Match y'imisozo atsinda igitego cya kabiri cyatumye bajya muri extra time. Extra time irangira nta gitego kindi kibonetse, bajya mu mapenaliti. Michael Menya akora akazi gakomeye gufasha ikipe y'igihugu y'Ubufaransa gutsinda nayo kuri penaliti 4 kuri penaliti 5. Umukino nuko warangiye ikipe y'igihugu y'Ubufaransa ihita igera nayo muri kimwe cya kabiri cya UEFA Nations League. Amakipe kuntu azahura muri kimwe cya kabiri cya UEFA Nations League, ikipe y'igihugu y'Ubudage izahura n'ikipe y'igihugu ya Portugal muri iyi mikino ya UEFA Nations League, naho ikipe y'igihugu ya Espagne izahura n'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa muri iyi mikino ya UEFA Nations League muri kimwe cya kabiri kirangiza cy'iki gikombe cya UEFA Nations League. Akaba ari ibyo byari biri kuvugwa muri UEFA Nations League ku mikino
imaze kuba mu kanya ku mugabane w'Iburayi. Indi nkuru twagarukaho iri kuvugwa cyane ku mugabane w'Iburayi ni irukanwa ry'umutoza Thiago Motta. Uyu nguyu akaba yaravuye muri Bologna aza mu ikipe ya Juventus mbere ko iyi sezo itangira, akaba atanarangije sezo uyu mugabo akahise asezererwa mu ikipe ya Juventus dore kubera umusaruro nkene yarakomeje kugaragaza mu ikipe ya Juventus dore no gusezererwa mu marushanwa ya Champions League hamwe no kwitwara nabi muri shampiyona imbere mu gihugu. Akaba yamaze kuba asimbuzwa umunyakroatia bamwita Igor Tudor yanatoje n'ikipe ya Olympique ya Marseille. Uyu mugabo akaba yahawe amasezerano azamurangizanya n'iyi sama bitewe n'uko azitwara muri aya mezi asigaye. Uyu mugabo akaba agiye gutoza ikipe ya Juventus kugeza iyi sama irangiye, bitewe n'uko azitwara ashobora kuzongererwa amasezerano azamugeza 2026 mu mpeshyi. Indi nkuru ni umukinnyi Jadon Sancho ukina mu ikipe ya Chelsea. Uyu akaba ari intizanyo kuva mu ikipe ya Manchester United. Inkuru imaze gusohorwa na The Athletic imaze kuvuga ko uyu mukinnyi Jadon Sancho ari umwe mu bakinnyi bari baratanzwe mu ikipe ya Chelsea, harimo option yo kumugura nk'itegeko, ariko habonetsemo indi pose ivuga ko uyu mukinnyi naramuka ikipe ya Chelsea itamuguze kuri miliyoni 25 bumvikanye nyuma yuko iyi sezo izaba irangiye, Chelsea izatanga miliyoni 5 zizaba zitwiza intizanyo mu gihe cyose yaba itaguze itaktive cyangwa se idashyize mu bikorwa iyo transfer yo kugura Jadon Sancho. Bakaba batanga miliyoni 5 mu ikipe ya Manchester United mbere yuko umukinnyi Jadon Sancho asubira Old Trafford mu ikipe ya Manchester United. Akaba ari zo ngingo nkuru zavuga ku mugabane w'Iburayi. Naho ikipe ya Liverpool nayo yamaze kubitangaza ko umukinnyi wayo Alisson Becker umugardier w'ikipe y'igihugu, nubwo ikipe y'igihugu ya Brazil yagiriyemo imvune, nubwo yavuyeyo akaza afite imvune ngo kuri ubu ameze neza, yamaze kuba asuzumwa n'abaganga b'ikipe ya Liverpool. Pau Barcelona nawe yagize imvune murabizi mu gikipe ya FC Barcelona yagiye muri abakinnyi batandukanye barimo na ba Inigo Martinez, ikaba inafite umukino muri iki cyumweru hagati ku munsi wo ku wa kane. Akaba ari ibyo biri kuvuga ku mugabane w'Iburayi ndetse n'ahandi hose ku isi. n'ayo makuru twari tugiye kugarukaho ibindi bitandukanye ndetse n'abandi sport updates tuzabigarukaho uko bizajya bigenda bizamuka. Mukomeze kubana natwe kuri Chabi Sport. Amahoro y'Imana abane namwe, ngiye na Chabi. Mukomeze kugira ibihe byiza, nyagasani abane namwe. Hasta la vista. Shalom shalom.